thiab kev khiav mus nqa koj lub raj tuaj rau koj tshuab peb mloog. Ces ua ciav Thaiv txawm tias, Seb koj puas nquag xwb, yog hais tias koj nquag ces mus nqa tuaj kuv tshuab kawg los mas. Thaum no xwb ces Vab txawm cia li khiav ceev ceev los mus rau puag nram tsev teb. Vab dhia dhia los txog nram tsev teb ces Vab txawm los xam zoj pes zeeg rau saum cov coom nqeeb. Ua ciav txawm pom Thaiv muab Thaiv lub raj coj los rhais rau saum cov coom nqeeb tiag. Thaum no ces Vab txawm cia li nqa kiag Thaiv lub raj ces dhia dhia rov qab tuaj mus rau puag pem luag teb lawm. Vab nqa Thaiv lub raj tuaj mus txog rau puag pem luag teb ces Vab txawm nqa tuaj mus cev kiag rau Thaiv lauj. Thaum no xwb ces Thaiv txawm hais rau Mim thiab Vab nrog rau Choo lawv sawv daws hais tias, Yog li no nej yuav kom kuv tshuab zaj raj dab tsi mas? Lawv los kuj yog cov niag me nyuam hluas nkauj uas nyuam qhuav nto nkauj xwb, lawv kuj tsis paub thiab. Lawv txawm tsa ncauj hais rau Thaiv tias, Ab Thaiv, koj yuav tshuab li cas los tau los mas. Tsuas yog koj tshuab xwb ces peb yeej txaus siab mloog tag nrho li os, rau qhov peb los twb tsis yog neeg txawj raj ces peb twb tsis paub thiab. Thaum no ces Thaiv txawm cia li twb nkaus Thaiv lub raj rau ntawm qhov ncauj. Ua cas Thaiv tshuab tshuab raj ces Thaiv lub me nyuam raj kuj yog tias nrov nkoov ntsim thiab nrov kho siab khuj khuav puag tim Mim lawv thaj teb tuaj. Thaum no ces Mim thiab Vab thiab Choo lawv txawm saib saib mus rau Thaiv. Ua li cas Thaiv kev tshuab raj ces Thaiv ob lub kua muag txawm cia li ntws suj si ntawm ob sab ces kaum muag tuaj, zoo nkaus li Thaiv quaj quaj thiab Thaiv tu tu siab tas zog lawm. Lub sij hawm caij nyoog tib pliag ntshis ntawd ces kuj yog Thaiv tshuab tshuab tag ces Thaiv txawm muab Thaiv lub raj tshem ntawm qhov ncauj. Ces Mim thiab Vab thiab Choo lawv txawm tau tsa ncauj hais rau Thaiv hais tias, Ab Thaiv, yog li cas koj tshuab koj zaj raj hais txog dab tsi xwb es cas koj ho quaj quaj? Thaum no Thaiv txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, Yog hais tias nej tsis paub ces cia kuv mam li muab qog hais ua kwv txhiaj rau nej sawv daws tau mloog kom nej nkag siab los yeej tau kawg. Sij hawm caij nyoog no Mim thiab Vab thiab Choo lawv txawm hais rau Thaiv hais tias, Yog li no ces Thaiv, koj kuj muab koj zaj raj hais ua kwv txhiaj rau peb mloog seb ho txaus tu siab npaum li twg thiab los pob. Thaiv txawm teb rau lawv hais tias, Ua li ntawd los tau los mas, cia peb mus dob dob teb puag nram qab teb nrad, kom tuaj txog rau puag nram ib nta zaj teb nrad tso, ces kuv mam li hais rau nej mloog los yeej tau. Thaum no xwb ces ua ciav Thaiv txawm cia li hais no rau lawv lawm. Mim thiab Vab thiab Choo lawv txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas, yog koj hais li koj no los ib me ntsis peb dob dob teb puag nram qab teb tuaj, kom rov qab tuaj mus txog rau puag nram ib nta zaj es koj mam hais kwv txhiaj rau peb mloog los yeej tau. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces lawv twb los noj mov tag, muab su noj tag lawm thiab. Ces lawv mam li mus pib ib kab teb tuaj rau puag nram qab teb rov qab tuaj mus txog rau puag tim ib nrab teb. Thaum no ces lub hnub twb qaij lias ua ntos ncuv rau puag tim roob lawm, ntshe twb ze lub caij uas yog yuav rov qab los mus rau pem zos lawm thiab. Sij hawm caij nyoog no xwb ces lawv dob dob teb mus txog rau puag pem ib yav cav. Thaum no ces Mim tseem yog tus xub xub tsa ncauj hais ntag. Mim txawm cia li hais rau Thaiv hais tias, Ab Thaiv, puag ta koj twb hais tias yog peb dob ib kab teb rov qab tuaj txog rau puag pem ib nrab teb no, yog li no ces koj mam hais koj zaj kwv txhiaj rau peb mloog no. Yog li no no ces kav tsij hais ntag lauj, twb ze lub caij uas yog yuav tsaus ntuj lawm thiab ces peb twb yuav rov mus muab nra peb twb yuav mus tsev lawm. Nyob tsam ib me ntsis peb ho tsis tau mloog koj zaj kwv txhiaj lawm thiab. Thaum no ces Thaiv txawm tig tuaj saib saib lawv tag, Thaiv txawm teb rau lawv tias, Kuv twb tsis nco qab lawm os. Kuv xav hais tias nej los ntshe tsis nco qab lawm thiab no, ua cas koj tseem nco qab thiab? Ces lub sij hawm caij nyoog no xwb Vab thiab Choo nkawd txawm hais tias, Hais mas Thaiv. Thaiv txawm tau tsa ncauj hais tias, Yog nej tseem nco qab ces yuav hais los kuj sim hais thiab. Thaiv txawm cia li sawv kiag saum yav cav ces Thaiv txawm cia li cuab suab hlo hais kwv txhiaj uas yog yam tu siab kawg nkaus hlo li na. Thaiv txawm cia li hais kiag zaj kwv txhiaj hais tias, Ab, ua cas lub neej nyob rau tiam no yug los tsis zoo li luag tej es niam phem tes los phem taw, mus kev qaij doj los qaij deb. Ntshe tiam no yus yeej xeeb txawm los nyob ib leeg xwb, yuav tsis muaj leej twg lees los ua yus poj thiab yus sev. Cas yus txoj hmoo niam tsis zoo, yus yug los ua neej nyob rau tiam no phem tes los phem taw, mus kev niam qaij doj los qaij ntab, ntshe lub neej tiam no yus yeej yug los nyob ib leeg xwb, yuav tsis muaj leej twg lees lus los ua yus nyab. Ib phom phooj ywg nyob rau hauv zej hauv zos loj hlob tuaj mus ib txhis, luag zoo tes los zoo taw ces luag twb ntoj ncig rau ntiaj tog qaum pem, mus yos nkauj nyab nkauj sev los nrog luag nyob tsheej mus ib yig. Tej phooj tej ywg loj hlob tuaj mus ib nqhuab, luag twb mus yos tshab ntiaj tog qaum pem tau poj tau sev los nrog luag nyob tsheej mus ib cuab. Nim cim laj xwb tsis cim xeeb es cim laj xeeb khuam nkaus rau lub ntsis ciab. Ntshe lub neej tiam no yus yeej nqa tau txoj koob txoj hmoo los nyob ib leeg kho siab. Thaum no ces ua ciav Thaiv txawm cia li quaj quaj thiab kua muag ntws suj sim lawm. Ces ua ciav thaum no Mim tseem yog tus xub xub tsa ncauj hais ntag na. Mim txawm cia li tsa ncauj hais rau Thaiv tias, Ab Thaiv, ua cas koj yuav hais tau kwv txhiaj tu siab ua luaj hlo li koj? Es koj twb tsis yog ib tug neeg uas yuav phem tag txhua yam ne, tsuas yog koj ib sab ceg tsis pab koj lawm xwb. Koj yeej yog ib tug neeg zoo zoo nquag nquag khwv noj khwv haus kawg nkaus hlo li. Koj lub ntsej lub muag lub suab lo lus twb zoo zoo kawg nkaus li lawm. Es koj txhob ua siab deb deb mas yuav, ntshe koj ua siab deb deb xwb. Yog koj txhob ua siab deb ces txawm tshuav peb cov nkauj koom zej no, koj yeej muaj peev xwm tuaj tau ze. Nkauj koom zos li peb no, ces koj yeej meem kav tsij tuaj yos. Thaum no xwb ces Thaiv txawm cia li hais rau Mim hais tias, Ab Mim, niag neeg zoo li kuv no xwb, ntshe tuaj ze nej tseem yuav txhaub aub tos. Mim txawm tau tsa ncauj hais ntxiv rau Thaiv hais tias, Ab Thaiv, txhob hais li koj mas. Peb tsis tau xaiv tus neeg zoo nraug los yog zoo tes zoo taw, peb tsuas yog xaiv tus neeg siab zoo xwb. Es txhob ua siab deb mas, yog hais tias koj nyiam raug peb nawb, nyob rau peb lub zos no ces kuj yog tshuav peb peb tug no lawm xwb. Peb peb tug no zoo siab qhib siab txais tos koj. Thaum no ces Mim thiab Thaiv nkawd txawm cia li pib hais tau ib co lus kev nkauj nraug uas yog muaj siab kawg nkaus li lawm. Nkawd txawm cia li tham tau zoo zoo lawm ntag no na. Thaum no xwb ces Mim thiab Thaiv lawv kuj yog maj mam los puag nram teb los, kuj yog los sib tham los sib tham thiab. Lawv los txog rau puag tim ntug zos xwb ces thaum no Thaiv ho yuav mus rau nram Thaiv lawv tsev lawm. Mim txawm tau tsa ncauj hais rau Thaiv hais tias, Thaiv, peb thaj teb hnub no peb twb ua tsis tag. Yog li no, yog hais tias koj muaj sij hawm caij nyoog zoo thiab no, tag kis koj rov qab tuaj nrog peb mus kheej peb daim kom tiav thiab kom tag kiag tso, es neeg kis peb mam li sib pab mus ua nej daim os yog. Thaum no ces Mim kuj yog hais muaj siab kawg nkaus hlo li lawm thiab. Ces Thaiv txawm teb rau Mim hais tias, Ua li ntawd los tau mas. Thaiv txawm cia li ncaj nraim rau nram Thaiv lawv lub tsev lawm. Lub sij hawm caij nyoog nyob rau hmo no xwb ces Thaiv los kuj tsis tau muaj hluas nkauj dua yuav hais lus zoo npaum li ntawd rau Thaiv. Ho hais txog li Mim los ua ciav tsis tau muaj ib tug hluas nraug yuav hais lus zoo npaum li ntawd rau Mim thiab. Rau qhov Thaiv thiab Mim lawv lub zos ces yog ib lub zos me me, muaj txog tsib rau nyuag yim xwb, uas yog tej nyuag kwv tij kwv npawg los yog tej nyuag nkauj muam yawm yij, sib sau tau muaj thaj tsam li tsib rau yim no los mus nyob rau hauv no xwb no na. Caij nyoog thaum no xwb ces zoo nkaus li Thaiv txawm cia li muaj tso uas yog nyiam nyiam Mim kawg nkaus li lawm. Nyob rau hmo no ces Thaiv los mus pw lub siab quaj qwb qaws xav txog Mim lauj. Hais txog li Mim los ib yam nkaus thiab, Mim txawm cia li xav nruj nraim txog Thaiv lawm. Ces ua ciav nyob rau lub sij hawm caij nyoog tag kis sawv ntxov tsuj tsees xwb, Mim rov qab sawv los mus ces Mim txawm cia li los mus ua tsuag tsuag